Тыхджын къӕвдаты аххосӕй хӕххон хъӕу Ӕрхоны фӕндаджы 2 километрмӕ 700 метрыл цъыфзӕйтӕ ӕрцыд. Уый тыххӕй вице-премьер Томайты Ирбег фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Ацыд регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕндаджы километры 300 метры рацарӕзтой. Ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй ӕхгӕд сты Транскам ӕмӕ Арвыкомы фӕндаг дӕр. Уый хыгъд республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрӕмбырд 1126 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Къӕвдаты аххосӕй Терк, Ӕрыдон ӕмӕ Урухы цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад дӕр фӕбӕрзонддӕр. Ныртӕккӕ бынӕтты цӕуынц былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ. Уавӕр хынцгӕйӕ Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта зын фӕндаггон уавӕрмӕ цӕттӕ уӕвын. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты цалцӕгыл дӕр. Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ 15 июлы онг фӕуыдзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ ма цӕудзысты ӕрмӕст Таматы Владимир ӕмӕ Яков Бутырины номыл уынгтыл. Аппаратон ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕугӕдон Тӕргайдоны 700 метры ныртӕккӕ ис хи къухты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг профилон ведомствотӕн бабар кодта, ахӕм уавӕр куыд сӕвзӕрд, уый базонын. Дарддӕр та бакусын цӕугӕдоны хай республикӕйы исбонадмӕ раздахыныл. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой Петербургы экономикон форумыл дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уым Цӕгат Ирыстон бафыста бирӕ пайдайаг бадзырдтӕ, хъӕуы сыл бакусын ӕвӕстиатӕй. Хатдзӕгты тыххӕй регионы разамонӕгӕн хъусын кӕндзысты ӕрвылкъуыри.